Kwv tij ne, ntawm no na, peb tuaj caum daiv na, pom kiag ib xub lawm. Kuv coj nej mus saib daiv na. Daiv nyob ze ze ntawm no ntag, nyob ze ze tom qhov pom pleb liab liab tom no na. Loj tiag tiag lawm kwv tij lawm. Leej twg xav pom daiv loj thiab xav noj daiv ces tiv toj kuv lawm kwv tij na. Xub no ces loj tiag tiag. Pleb ces ob kawg lawm, ntws loo ntws lug no xwb, phaj pleb ces dav nkaus 1 mev lawm kwv tij lawm. Xyov daiv kwv pleb ces nkag liab vog ntawd xwb na. Yog hnav ris tsho ces kuv mam mus dawj kiag rau nej saib tab sis mas peb tsis npaj ris tsho tuaj thiab ces ib chim tsaus ntuj tso. Peb, tab sis daiv tuaj lawm kuv thiaj khiav, ib chim tsaus ntuj yog peb thaij laib ces kuv mam li, peb muab laib ces kuv mam li muab cov nas rau nej saib. Loj mus no na, peb saib no xwb daiv tuaj lawm. Kwv tij ne, ntawm no na, peb tuaj caum daiv na, pom kiag ib xub lawm. Kuv coj nej mus saib daiv na. Daiv nyob ze ze ntawm no ntag, nyob ze ze tom qhov pom pleb liab liab tom no na. Loj tiag tiag lawm kwv tij lawm. Leej twg xav pom daiv loj thiab xav noj daiv ces tiv toj kuv lawm kwv tij na. Xub no ces loj tiag tiag. Pleb ces ob kawg lawm, ntws loo ntws lug no xwb, phaj pleb ces dav nkaus 1 mev lawm kwv tij lawm. Xyov daiv kwv pleb ces nkag liab vog ntawd xwb na. Yog hnav ris tsho ces kuv mam mus dawj kiag rau nej saib tab sis mas peb tsis npaj ris tsho tuaj thiab ces ib chim tsaus ntuj tso. Peb, tab sis daiv tuaj lawm kuv thiaj khiav, ib chim tsaus ntuj yog peb thaij laib ces kuv mam li, peb muab laib ces kuv mam li muab cov nas rau nej saib. Loj mus no na, peb saib no xwb daiv tuaj lawm.